Atwiri kweza na marinya ja ngari iria icithairwa cikiringa matatu kuma Meru mwanka Nanyuki ni gitirite nyuma ya ntuku ya ruju mwanka ntuku iria ngavana akoneka gutongeria mutaratara ju. Kiatho giki gitirite uri ngavana Kawira Mwangaza ambite kambi ikarone bia Senate gwitetera kumania na muswada jwa MCA ba Meru kumwingata gitine. Akiama ba ngwataniro matatu na ndene kaunti ya Meru ni bejite amwe na kwithirwa bebinga mubango jwa bakua jiro ruju jwa utigira matatu kuma rutere rwa Nanyuki ni kwewa irinya ria ukamatira aria ndene kaunti ya Meru. Batwi narua twithirite twina mucemanio jwa machairman jonthe ja Matatu Owners Association Meru County, na gitumi mono ja ucemania ikwithirite kwina mantu ja kweejanwa kwa marinya, mantu jateka jambiria narua. Igita riraja itujariritie mono, nontu kwina application cia antu bendaa kwewa marinya kuuma cietu cia Meru inkuruki ya sacco 18, na cia kuuma oome nacio sacco nkuruki ya ithanthatu kana ithano. Kuri rounding base itwigua ni ikwijite kweejanwa ruju, nacio twauga tutitikiria rounding base kwija kweejanwa ruju riria mwene nja atiku, riria mwene nja na mantu jamaingi jamuthiurukite, gutwika kuri antu beejite gukenera mama riria ena mantu jawe, antu a tumurombera Murungu acinda, gutwika kuri beejite ukenera, beejite kweejana marinya ja matatu gukamata, ciumite na, ciumite na, ciumite na aria. Aria baugite mubango juju juthe jurungikwa mwanka bone mwerekera jwa igamba riria ri ndene seneti riegie ngavana. Ii no mwanka kwithire kwina mpangilio. Mpangilio juju tugategera. Jau bwaigua chairman auga, ngavana wetu narua ari igambene ria seneti. Tutikumenya mantu jaja jakauma atia. Itwiji mantu ja andu aithirite ikienderea, gutina thirikari kamilifu iubwirite kwithira ikarite nthiguru yumba kubanga mantu jaja marinya. Irio batu tukuromba, na uria twetikaniria na kauri imwe, nontu kwina tension, antu betu bara bari on the ground bariuga marinya jatieja na tutikarite nthiguru bamenyithue imbi. Tene riri ga twauga turungike mantu, suspend mantu a kwejana irinya bukai, igamba riria ri seneti riume, mami wetu eje, aturumie biakuria twinthe turi amwe, na ari o akimenya arumia ng'ani aja, arumia ng'ani aja, ti twanjiria kumwa hijack, twanjiria kugaa into biawe atiku. Betere kwanza mama athirie case Nairobi, nikenda ugitonya nyomba ewe, kinya wengwa gintu gikiejanwa, ethirwa ari o, na etikiritie gintu kiu gikwejanwa. Nandi antu bara barombete ba Nanyuki Cabs na Ndatima, toka tukuuga bakaewa, indi atukuuga tafadhali betaetere kwanza, ngavana wetu aume nau Nairobi, irinya rikiejanwa, ethirwa ari Amiru, na twithwe twi na amwe. Na kirigaro kiao kinene ni gitumi marinya ja kwejana ndene kaunti ya Meru na matatu cia Meru ciatigwe kamatira rutere rwa Nanyuki. Nandi twaigua antu bamena ni antu ba Nanyuki ba saccos iu igwitwa Cabs, kuri igwitwa Ndatima, kuri na ingi iri au. Batombire gwetera, ibetire baraingira sacco yetu, sacco cietu iria ciita ruti ya Nanyuki na mwanka Nakuru. Untu bwa kurigaria betire barainga highway, na baikara aja ba support ni thirikari. Tukarigara na ata thirikari yumba gu support highway ingwa nontu bwa mantu ja matatu, na ti mantu twina ndwaa itwitikaniritie nontu itukwerewa. Akenya itubwirite kuritira ngugi guntu kunthe. Turi Akenya, na uti antu tutibati kuritira ngugi, na uti sacco kinya imwe twarwaa niyo itikeewe irinya Miru. Ka muntu abati kuthingata protocol iria ibatere. Nkiripotera Uru TV, mbita Muthuri Muriuki.